Kadokave korte nelitum aphan pachinilo pini a-vlog langtha, pini ladak Rongtuiji Church along an kimi kecho program lo. Ladak adontin chirungsi girja hem alongsi latum tikong adan asok vanlo lapen sang vanlo. La an kimi kecho a-program lo, la non ke an kecho apor lo, girja do-et aja-et si an kimi kecho lo. Lasi non abang ke an kecho apor lo. Lasi nanglitum langtha. Areng dopik jo, areng dopik an jo, jo. Kadokave mondoli isi lo. Pen aluhi atum ta do. Jo, areng dopik. Oh, pastor ke hai. Pini nanglitum ladak iji amondoli along an kimi kecho pu. Nanglitum don ko-an pensi ladak an kimi kecho lo? Lake nelitum mondoli isi don 26 ansi itum la ningkanvang ta lason thak ajai mek si itum enponlo, si pini thot ta lason athak si pini nelitum labangso program dengponlo, si non adontin ta itum chirung cherek pensi nelitum la apor si kecho aphan si itum kaiketa heme jangre atum anta mane kedun thekthe atum setame do tahai pusi itum la anerlo apor si itum la amut don 26 ke itum labangso ajai mek ke itum dengponlo, si laso an kimi kecho lahenlo itum. Acha, ante nanglitum labangso don 26 pen don ko-an pensi kechirunglo? Oh. Lake nelitum kom khorot pen pu isi alam lo, kom khorot lo itum ke, don mena mena chobote suri hajar ta dordedet tahai si non ke itum 400 pensi itum, don 400 pensi itum pador. Lake anta dor pura, la don 400 chirung pensi, don 26. Ante labangso an kimi kecho along te nanglitum arnam alam kevan abang doji apotsi arnam alam kevan komatlo? Lasi labangso ajai mek along itum kangvai, chongvai pon speaker ke itum dak chethek kemi, Huling Ingti pastor alangliphan si itum hang ponlo. Methang ke, methang si kechipi apotsi itum dak local ke itum dengponbedetlo si akaprek pensi kehang si itum vanlo si. Itum akorte lo pastor Huling Ingti chethek kemi pen. Tangte nanglitum labangso mesen alam arnam alam Huling Ingti pen longlo, tangte nanglitum la Karbi Anglong kadokave YouTuber along kelang atum an lason athak keklem kelang pada peklem thuji aphan nangli kopi aning kaperungdunji do ma pastor, thantha. Laso alam ke lahenlo, ning arongpik alam lo, athema lake itum apor atem ta itum akachingrum akecho along tame mesen apor ajo phirlo kangting siring kalilo, lapen apor dam pen neli pulo kom khorot pen lake itum mena hem chuji pulote itum ke 2000 kethom bak si ke itum ke mondoli akesar aphan pangrumji ta kechuji ta la-an ta khorot un-edet tahai, la-an bak lerok tahai, ta khorot. Tame non abang ke itum kom khorot lo, idon 400 pen ta itum ok han kotei dopluplo, labang ta don 26 amonit lapen kaprek kaprek aluhi ta do ta itum dorponbomlo, kedamtang ta lason thak si itum lason klemponbomlo. Lasi kadokave atum ta si lason thak klem mate mesen. Athema kangting siring ta avelo, arnam alam ardi pen ko itum arnam ko kecho jun amei ta ko itum lason dengponlo, mesenlo pusi neli kadokave atum aphan ta chiningrilo.